Et maintenant, quelques repères précieux sur la Tunisie. Hammamet se situe au nord-est de la Tunisie, le plus petit pays du Maghreb. Bordé par la mer Méditerranée, il s'ouvre aussi sur l'Algérie et la Libye. Sous l'Antiquité, la Tunisie était appelée Ifriqiya, Ifriqiya ou Africa. Son nom actuel de Tunisie date du XVIe siècle, à l'arrivée des Ottomans. Il traduit la prépondérance de sa capitale, Tunis. La Tunisie est le berceau de la civilisation carthaginoise qui atteint son apogée au IIIe siècle avant Jésus-Christ. Elle devient par la suite l'une des plus importantes provinces de l'Empire romain, souvent qualifiée de grenier de Rome. Arabisée et islamisée dès le 7e siècle après Jésus-Christ, elle est gouvernée par deux dynasties arabes, les sunnites arlabides et les chiites fatimides. Sous la domination ottomane, le pouvoir y est exercé par un régent. En 1881, le pays passe sous protectorat français et en 1956, il obtient son indépendance. La République est proclamée le 25 juillet 1957. Si la majorité des Tunisiens s'identifient culturellement aux Arabes, le pays était autrefois peuplé en majorité de Berbères, qui représentent aujourd'hui 1% de la population. La reconquête espagnole et l'occupation ottomane au XVIe siècle, puis la colonisation française au XIXe, amènent un apport d'éléments andalous, turcs et européens. Si la Tunisie a gardé une réputation de tolérance et d'ouverture, c'est en partie lié à ces mélanges. Les Tunisiens sont à 98% de confession musulmane sunnite malékite. Et le kharijisme, doctrine sunnite, ne subsiste qu'à Djerba. Il existe aussi une petite population chrétienne et juive. La Tunisie est l'État du Maghreb le plus homogène sur le plan linguistique. La quasi-totalité de la population parle l'arabe tunisien, ou darja, et maîtrise l'arabe littéral, qui est la langue officielle du pays, ainsi que le français. Forte de son potentiel géographique, humain et historique diversifié, de son riche patrimoine et de son artisanat réputé, la Tunisie a très tôt développé une industrie touristique qui couvre l'ensemble du territoire.